Welcome back again to my channel. Puthot pini a-video nanglitum aphan nangkevanpi thu abangke parnisi alang kethe pen hedi. Non ham-et anlo yo. Lapen adunthu abangke hedi, ladak nelitum adukan along kejor bostu mate tangka pusitame lapen pipine kenangsot kenangsot ahormu pusitame hedi. Angton langpon laplo don atum. Thangta avedetlo. Patumi a-video abangke harong pensi vlogs manailo, thangthe bon ajat bon pu he. Mane inglum chokchot te thangthe bon pu lo, angton tharli lor don atum. Pat hapu hem, hamsi dokokpo hem abangke thangthedetlo, langlele-detlo, bonsitame nelitum ladak nelitum kachubi adukan abangke nanglumpi chok hangjanglo don atum. Lapen bostu kanohok ra dopiklo, pamo pen nelipo nangkethan ateng pulote 20,000 ne ahormu mate adukan amar hedi. La-an ke loss etlo don atum. Tangte nelitum adukan along nangpaklang nangpo, nanglangdunnon. Atum labang Bible lo yo. Ekdom lo. Ingjir thanglo yo. Bible ta langkanglo. Anpar abangke labangke yo. Nok langlo don atum, palang laplo yo, ave laplo yo. An ke-ongpo. Labang sal yo, cham lap angton. Lake dal. Avelo. Huggies pen ne lahai ke kalanglo yo. Halahai biscuit pen ne yo. Nelo lahai ke yo. Jo, don atum, nelo loss lo lahai ke yo. Chunno lo lahai ke. Loss pik, loss pik hangjanglo don atum. Itum kaprek avar sai avelo. Labangso dukan kebi pensi. Mane hedi kecho kejun ajat kechun nam pusita hedi. Lahai pen loklo yo. Ingjir laplo angton. Avelo laplo. Lahai Huggies ta kheno kali don atum, kimi sai de lang. Ta non thu langthe pen ma hedi. Angton. Lukson laplo. Kadokave aphanta me kardom pajir-iklo. Labangso a-video lang-iktha. Atheke Phonglangso mate aphrang ke Kaliuni pu ta pu, labangso langroi lang kethepik ajok. Borlangso Langming Terang arong, block pen 17 kilometer an akehelo adim si nelitum dukan bilo pen langroi pen ta penang an kangtui dolang sitame lang nanglum choklo ali anta. Anke labangso dukan along abangke lang lut chok amatsi hormu do-an ta sanpon laplo. Anke langpon-etlo, ik laplo. Lasi Council kachari akehai Sir CM Tuliram Ronghang, Doctor Momin MLA, lapen Nilip Pobitro Sir MAC alanglitum pen akerap longjima pusi neli labangso video puthailo. Gotei saman binai sob pani loigo. Amar Council dangoriya CM Sir Tuliram Ronghang aru MLA Sir Doctor Momin, Nilip MAC Pobitro Rongpi আমাক সুবিধা দিব নেকি বোলে আমি সেইটো ভিডিঅ' পঠাইছে। সব বিনাই সামান সব লৈ গ'ল। এতিয়া আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীৰ কাৰণে কি খুৱাব, কি দিব, সেইটোহে চিন্তা লাগি আছে। আপোনাৰ হেল্প কৰিব নেকি বোলে সেইটো ভিডিঅ' পঠাইছে ছাৰ। ব্লক পৰা 17 কিলোমিটাৰ দূৰত বৰলাংচ' লাংমিং তেৰাং ৰোড। আমাৰ দোকান জয়সিং তেৰাং। Kanghon pen nelitum aphan raptha. Sir Tuliram Ronghang, CM, lapen Doctor Momin MLA, la aparta Nilip MAC Pobitro Rongpi. La aparta me kaprek kaprek asong atum tame nelitum aphan akerap nangpitha pusi choningri parpiklo. Atheke nelitum kechoklem, kechodam, kechori, kecho-arlan abar sai thangta ave. Si kangjinso pen nelitum aphan raptha pusi choningri parpiklo. Jo, thangta avepinlo, ponlaplo, la ta lang pon apotsi mo kehum damsi kecham kechamsi dak nangkebi. Hu aber si kechelong na. Kadokave kethe keding atum do-an sitame nelitum akeduk akesung mate ko-ansi kosto ma, mate ko-ansi kesung ma, kadokave ta chinilo pen apotsi nelitum aphan church ave sitame nangkerapdun vekji aphansi nangtum aphan choningrilo. Lahenlo jo nelitum a GPay number, dak le church ave pusitame nangputhai iknon, lalo. Tangte don atum mo next video along le ako puthot chetong thinang. Bye bye.